Чӑваш Ен статистика комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑран куҫса каякансен йышӗ ӳснӗ. Ҫур ҫулта ҫеҫ 215 ҫын чикӗ леш енне тӗпленме ҫул тытнӑ. Ялсенчен хулана тухса кайма кӑмӑл тунисен шучӗ те 2000 яхӑн. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫак кӑтарту 2 хута яхӑн ӳснӗ. Паян ӑҫта пурӑнма лайӑхрах? Тата Чӑваш Ен ҫыннисем урӑх ҫӗршыва хулана куҫса каясси пирки мӗн шухӑшлаҫҫӗ? Ҫакна эпир Шупашкар урамӗсенчи ҫынсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Мана питӗ килӗшет Чӑваш Республикинче пурӑнма. Сире кунта мӗн килӗшет ытларах? Тавралӑх. Вӑрмансем, хамӑр ял. Пурнӑҫра пурне те пӗлес килет, интереслӗрех пултӑр, чтобы пӗр вырӑнта тӑмалла мар. В данный момент, халь, допустим, ман кун пек погодӑпа море патне ҫумрех каяс килет. Шыв хӗрне. Чӑваш Республикинче вӑрмансем, пирӗн хамӑр ял тӑрӑхӗ килӗшет. Питӗ килӗшет. Сире кунта мӗн ытларах килӗшет? Заливра гулять тума, хулара пурӑна эп. Сире хӑҫан та пулсан урӑх хулана куҫса каяс шухӑшсем пулнӑ-и? Эп хуларах пурӑнап. Урӑх хулана? А, урӑх ҫук. Кунтах килӗшет.